Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video rak zoh i a rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah ruahchannak le zumhnak ka ngei. Caan zeimawzat chung a rian le khai ruang le taksa dam lo ruangah thawngpang ka rak chim kho lo i, minung tampi nih ka thawngpang chimmi nan rak kawl ti ka theih. Thawngpang a chim ti lo maw tiah keimah pumpak zong an ca ka kuami tete hna zong kha tampi an rak um hna i, aw, hi tluk in maw kan santlaih lo bu le chambau ngai bu in kan chim komi kha minung tampi nih an rak hngahhlang timi thinlung le ruahnak te ka van ngaih tikah khan, thawngpang van chim ṭhan ding zong kha, ka tha van tho ṭhan ngaingai. Caan tampi ahcun kan tha a chia tawn a ti. A ruang cu, pawcawmnak rian a si lomi ah khan pumpek tuk in, ṭuan awk kha a ṭha lo, caan pek awk kha a ṭhat lo tikah kan pawcawmnak rian ah manh lo ngai bu le thaba ngai bu in kan cawl kan cang i, cu hnuah media i caan van pek kha a har ngaingai. Asinain kan thawngpang chimmi a rak ngaitu le a rak hlamtu tete tampi nan um ti ka theih hna i, kha ruangah khan van i hnek ṭhan dingah khan, thinlung ah khan te, thathawhnak zong kha a van um ṭhan. A hleice in, USA, Reverend Lawm Cung Nung theimi tampi nan um ko lai. Amah pumpak hrimhrim nih phone ah ka chawnh ca ka kuat i, zeiruang dah Salian, thawngpang na chim ti lo e ti bantuk thawngpang phun ka hal le ka lawm ngaingai. Cucaah cun tutan zong hi, caan zeimawzat chung ka van chim khawh lo hnuah khan tutan hi thawngpang chim, video ka van tuah ṭhannak si le kan ram kong, Iran kong, Russia le Ukraine kong, US ram chung thil a cangmi kong thawngpang tampi um nain tutan hi mah vialte kha ka van lanh ta lai i atu lioah nu he pa he ngakchia he kan ceih bikmi le kan thinlung a um bikmi FIFA World Cup kong kha tutan cu, kan theih tawk te kha ka van hrawmh hna lai i a theimi tampi nan um ko lai, tu ka van chim dingmi pawl le mu. Sinain a thei lomi zong kha tampi an um kho ve caah khan atu lio i an tuah cuahmahmi le thaizing kip tuah final a si cang dingmi, FIFA World Cup hi, zei bantuk dah si, zeitin dah, a chung um ti ding mu, a tlangpi tal khan i hrawmhnak ngeih ding kha ka van duhmi si. I kan theih bantuk kan vawlei cungah hin, khi phu ngan pipi tampi an um te. Cu chungah cun World Cup timi cu FIFA mu, FIFA cu vawlei cungah, organization a ngan bikmi a si i hei tuak u law, UN ah khin vawlei cungah ram i komhnak mu phu a simi UNO ah khin member 193 an um. Asinain FIFA timi ah hin National Football Association timi hi 211 um. Cucaah FIFA timi cu vawlei cung organization vialte lakah a ngan bik a si i, aho paoh nih khin, kan ceih huammi, kan ruah huammi mu a si. Tahchunhnak ah UNO te hna cu zapi zaran nih khin kan tuak tuk lem lo. Asinain FIFA cu aho paoh nih kan a ruang cu kum li voikhat an tuahmi, tu i World Cup zong a si. Cun mah le continent, mah le, khi ram cio ah khan mu, bawlung chuihnak, bawlung chuih zuamnak kha rak tuah. Tahchunhnak vei ahcun Europe ahcun UEFA hei ti bantuk te hna. Cun Africa, Asia hei ti bantuk a phunphun ah khan FIFA tangah hin continent paruk pi kha ṭhen a si i, cu chungah cun, national football team tampi kha an um, club zong in an um, national football team zong khan um kha a si i, cucaah cun, FIFA cu vawlei cung a ngan bikmi, organization pakhat a si. Ngakchia zong nih, nu zong nih bawlung chuih thiam, bawlung chuih club an si ah, cu tu bantuk World Cup a si ah mu, hopun a zoh kan huammi le tha kan pek ciomi kha si le, tutan World Cup lebang cu kha Laimi hi, phu khat ahcun, phun khat ahcun kan ṭanhmi ai khat, asinain phun khat ahcun kan ṭanhmi kha ai dang. Phu khat kong ah khan kan lung ai rual ngai nain phu khat kong ah khan kan lungrual hlei lo ti khan um. Tahchunhnak ah CB le CC kong ah te CB a ṭanhmi pa le CC a ṭanhmi pa mu. Mah hna kha bawlung World Cup ah cun ṭanmi ram hna kha i khah khawh si, ṭan ngai khawh, ka ṭanṭi ngai khawh bantuk kha si. Khatlei kam ah cun kan i dang hoi. Kan i dang hoi ciam lo, atu zongah Argentina a ṭanhna, Spain a ṭanhna, Ronaldo a ṭanhna, Messi a ṭanh ti bantuk a phunphun online ah khan caṭial le comment tete kha tampi hmuh khawh a si. Cucaah cun tutan cu a linsa ngaingaimi le atu lio i final a si cang dingmi FIFA World Cup 2026 kong kha kan theih tawk in mipi caah hrawmnak kan van ngei hna lai. Cu kong kan luh hlan te ahcun atu lio i a linsa ngaingaimi le social media nih an van ṭial ngaimi, an van phawt ngaimi hmanthlak te cu zeidah a si kan ti si ahcun mah hihi si. Atu World Cup ai tong dingmi, World Cup final i ai tong dingmi Argentina le Spain te, Argentina i an bochan bikmi Messi mu. Cun atu i Argentina he final a chuih dingmi Spain i an bochan ngaingaimi bawlung chuih thiam minthang kum 19 te lawng a si rihmi mu. Hi Spain pa a min kha Lamine Yamal ti sura dak te. Lamine Yamal ti kha hei rel ko si law, a aw chuah ning zong kha, a palh zong kan palh kho men nain kan thiam ning poh khan kan theih, hei chim ko si law mu. Le mah hmanthlak te si, a tanglei hmanthlak hi Messi kum 18 a si lio ah, Spain ram ah a va kal i, harsa bawmhnak charity kha a va tuah mu. Cu lio ah cu tu ngakchia te ai pommi khi a chuahka te si, 2007 ah a si i, 2007 ah Messi nih a rak bawmhmi pa, bawmhnak a rak pek i a rak pom i hman a rak i thlakpimi pa te hi atu i Spain i number 19 pa, Lamine Yamal timi pa hi si. A luan ciami 2007 ah khan a si i, hi tuak la tu cu 2026 si cang ca te, kum 20 a rau kan ti lai cu. Cu hnu ah kha tu World Cup ah an i tong. Le khuaruahhar ngaingai si i, Lamine Yamal hi, Spain pa hi atu hi kum 19 lawng si rih. Le a ngakchia ngaingai te. Ngakchia ngaingai i, asinain Barcelona football team ah, football club ah hin an bochan ngaingaimi a si. Atu hi club in kan zoh si ahcun Barcelona ah a chuih lio si. Le Spain i national football team zong ah bochanmi pakhat, mu bawlung lei ah cun ram an bochanmi pakhat si, kum 19 te lawng a si rih nain. Mei a luan ciami kum 2007 ah Messi nih bawmhnak a rak pekmi pa te kha si i, bawmhnak rak pek haumi dirhmun kha an rak si. A sullam cu, Lamine Yamal i a chungkhar cu sifak chungkhar an rak si ti kha a fiang ko cu mu. Asinain atu cu bawlung chuih lei ai zuamnak le a talent kha atu cu tangka tampi hmuhnak ah a hman i vawleicung minthang, min ngei footballer pakhat ah ai chuah. Atu cu a rak bawmtu Messi he final, World Cup final ai cuh ding an si cang. Hodah teinak a hmu lai timi kha mipi nih khan zoh cio le bawh cio a si cu mu. Le Yamal hi kan theih bantukin ngakchia a si i, asinain, bawlung a chuih ning, a thiam ning, tlik a ṭhawn ning, hiti bantuk zoh ah hin Messi hnu a zul kho ding a si tiah tampi nih cun an ruahmi si. Le mah hmanthlak pahnih te, mah hmanthlak te he tu lio ah cun vawleicung mi tampi nih an post mi, an share mi, comment mi si le khuaruahhar ngaingai si te. Yamal, Lamine Yamal kum 19 si, atu i final an tuah dingmi hi kan theih bantukin tu thla July ni 19 a si fawn. Hi vialte hi FIFA nih a rak tuak chung, a rak hngalh chung i a ni caan te hna a rak khiahmi cu si dawh cu a si lo. Asinain thil kha a van i tong sualmi maw si, si lo Pathian khuakhan maw si, theih zong theih si hlah mu. Cucu a si i, mah te hi a pakhatnak te ah khan te kan van hrawmh duhmi hna si le Messi nih maw World Cup cu ai lawipi lai, si lo ah, hika Lamine Yamal nih maw ai lawipi lai. Kha kha cu thaizing kiptu ah a fiang dingmi kha a si cang. Le World Cup cu kan theih bantukin 2026 World Cup cu, FIFA World Cup cu Canada, Mexico, US ram thum ah tuah a si i, hi chungah hin tam deuh cu US Houston, hei ti bantuk cun California le US ram chung i stadium, khuapi tam deuh ah khan tuah a si cu mu. Canada le Mexico i an chuih khi cu a tlawm kan ti lai cu. Le atu final hi kan theih bantuk khan Spain le Argentina kha chuih ding an si. Atu hi MetLife Stadium, New Jersey ah July ni 19 Sunday kanmah Central Time in zanlei suimilam 2 ah a ṭhua ding an si cang. Nikhua chiat, ruahsur, hiti bantuk mu ṭo thlichia ṭo tho um lo si ah khan cun mah caan te ah khin ai tawng ding kha an si cang. Cun thaizan hi vei ah pathumnak kha France le England an i cuh lai. Le cucu atu a donghnak bik puai hnih a tangmi ti World Cup, FIFA World Cup puai hnih a tangmi cu a si. Le tutan ah hin referee a ṭuan dingmi hi Slavko Vincic ti si ni Slovenia ram a si. FIFA nih FIFA World Cup 2026 i final match ah referee ṭuan dingin ṭuanvo an pekmi si. Referee bawmtu hi Tomas Klancnik le Andras Kovacic timi an si lai i hi pathum nih hin referee kha an ṭuan lai. Le hi Slovenic Slavko Vincic timi hi referee a lai i referee taktak kha cu a si lai i, mah hi mah hlan zong ah UEFA Championship hei ti bantuk te hna khin referee hi a ṭuan pengmi si i, thleidannak zeihmanh ngei lo tein, dik te le fel tein referee a tlaimi si le a min ṭha ngaingaimi, bawlung chuih kong ah pehtlai cun a min ṭha ngaingaimi referee pakhat a si. Le zeidang kan van kal hlan te ah khan referee nih hin bawlung puai khat, bawlung chuih puai khat ah zeizat thla an hmuh timi te kha mu ka van chim ta lai i. Hi referee pawl zong hi an hmuhmi kha ai khat lo. A ruang cu group stage le knockout stage, quarter final, semi final, final hei ti bantuk kha um cu mu. Kha pawl tikah group stage hna i referee a ṭuanmi pawl kha cu tlawmpal te khi an hmuhmi kha a vei deuh ti si, a tlawm deuh ti si nain atu quarter final, final in tu semi final, final tiang referee ṭuanmi pawl a tlawm bik hi voi khat referee ṭuan ah hin US dollar in 4500 karlak kha an hmuh e ti si. Voi khat ten ṭuan ah khan mu. Cucu an hmuhmi kha a si. Le tutan World Cup ah hin ka van chim cang bantuk khan FIFA World Cup theihtlei silo hnephnop kong kha a van si lai i. Tutan World Cup ah hin team 40 le team riat an i tel. Mah hi FIFA nih World Cup i ai tel dingmi team a khiahmi si. Hi nakin tam deuh hi vei ah 2030 World Cup ah cun hi nak tam deuh hi i tel seh an ti zongah ai telmi team kha tam deuh kha telter khawh ṭhaṭhiam si. Asinain FIFA nih a khiahmi ah hin atu tiang ah cun team 40 le team riat hi si. Mah kha kha Chesan puai timi kha mu chuih kha si, mah khan a qualify mi team 40 le team riat kha World Cup ah khan an chuih. Le team hi team 40 le team riat ah hin a qualify mi pohpoh hi FIFA nih tangka a pek hna. Cucu team khat ah hin zeizat thla pek hna kan ti si ahcun FIFA nih hin national team pakhat ah hin US dollar in million 12 leng, 12 le cheu kan ti lai cu ti, million 12 le cheu a pek hna. Team 40 le team riat caah hin FIFA nih a dihmi hi million in 871 si. A tlawm te lo te. Cucu FIFA nih World Cup chuih ding i a qualify mi team 40 le team riat caah a pekmi tangka a si mu. Team khat ah 12 million leng kha a pek hna i hihi 10 million hi a team bak a qualify mi team bawmhnak a si i, cun 2.5 million hi preparation fund ti si i, i timhtuahnak, tlunkalnak maw asiloah a dang herh a mi tete ca hmannak kha si. Le mah tangka vialte hi an ram i National Football Federation ah khan tangka kha a lut. Mah nih khan a herh ningin an ram caah khan an hman. Te, le a va dih, zei kan ti la, a dih lomi, a tangmi kan ti la cu, a tangmi kha amah National Football Federation nih an ram i bawlung chuih lei ṭhanchonak a herhnak khan hman kha a si ko. Cucaah a fawinak kan chim si ahcun, World Cup i chuih ding ah a qualify mi team khat ah hin FIFA nih hin 12.5 million a pek hna. Le ai telmi team pawl nih hin zei kan ti la, participation fee ti bantuk kha pek cu um lem lo ti si mu. Le a si ahcun FIFA nih mah kha kha team pawl kha a pekmi hna si. Le FIFA nih hin voikhat World Cup tuahnak ding caah hin temporary employee pawl World Cup chung ca i hman dingmi pawl kha mu. Mah pawl hi minung hi a tlawm bik i 5000 a hlan hna, a hman hna ti si. A phunphun kha ai telmi khi zei kan ti la, rian tampi kha um lai i. Amah belte cu tahchunnak ah Houston ah an chuih a si ahcun local cozah, local police pawl nih khan security hei ti bantuk a herhmi dang vialte kha cu tuaktan kha a si ko. Asinain amah FIFA hrimhrim nih hin mah ti caan karlak chung World Cup tuah chung i a zeidang vialte ṭuanvo a latu, a lamkip ah ṭuanvo rak la, rian rak ṭuantu ca minung 5000 hi a hman hna ti si i, le official te cun FIFA nih hin full time employee hi 1911, nu 2000 dengmang hi a ngeih hnga ti si. Le a dihnak kha tampi um ve nain a hmuhnak hi tampi kha um ve. Zei bantuk ah dah a hmu ti si ahcun hi ka tawinak kan van zoh usih law. World Cup voikhat an tuah ah hin puai hi, bawlung puai hi 104 um cu mu. Mah 104 a ummi bawlung puai zoh man dihlak hi billion 3 a si. Le puai khat ah hin 28 million mu, million 28 hrawnghrang hi puai khat zoh man ah hin ticket man kan ti la cu, ticket man kha hmuh a si i, a buaktlak kan tuak si ahcun, match 104 um i hi vialte ticket man hi a buaktlak an US dollar in billion 3 a si. Cu pinah cun zeidah tangka hmuh rih kan ti ahcun sponsorship timi kha um rih. Sponsorship pawl cu company tampi kha an si i, cu company chung hna nih sponsor an pekmi kha 2.8 billions a si ti si. Cu lawng si lo, zeidah um rih kan ti si ahcun broadcasting right timi bawlung an chuihmi kha live thlahnak nawl kan ti la cu te. Live thlahnak nawl an pekmi hna nih khan mu FIFA ah khan tangka tampi an liam ve cu. Mah kha live thlahnak kha a fawinak live kan van ti men, mah kha broadcasting right timi kha si. Cucu 4.3 billion si. A tam taktak. Cu media pawl nih World Cup an chuihmi vei kha si, live an thlahnak. Tahchunnak Kawlram ahcun, Kawlram i live thlahnak nawl a hmutu media company nih khan FIFA ah khan tangka tampi a liam ve tinak si mu. Mah kha broadcasting right timi cu a si i, cucaah cu a dihlak in FIFA nih a hmuhmi voikhat World Cup a tuah FIFA nih a hmuhmi hi a dihlak in 8.9 billion si. Billion 9 dengmang si. Cucu atu ka van chimmi pawl ca khan si mu, mah lo kha a dang khi a hmuhmi tangka hmuhnak kha tam tuk kha um rih. Cucaah cun an tuak ning ahcun mu FIFA nih hin 2026 ah hin tangka a hmuhmi dihlak hi billion 40 reng lo, 41 hrawnghrang a si lai ti si. Cu chungah cu a hmanmi kha an van tuak ve lai i a chuahnak kha an van tuak ve lai i, asinain tam deuh cu FIFA nih mah vialte kha a hman lai. A ruang cu an tuah tikah hin, ram pathum an tuah tikah hin FIFA nih hin an va tuahnak ram ah khan tangka a liam lem lo. Tahchunnak stadium hlan man hei ti bantuk stadium bawlung chuihnak a rawkmi le khi tansinzi tuahnak le security hei ti bantuk vialte khi local cozah an tuahnak city mu. Houston an tuah si ahcun Houston City i police force le cozah nih khan ṭuanvo an lak i mah bawlung puai khat te tuahnak ah khin fo US dollar million 1 in 2 karlak a dih ti si cu. Mah bawlung puai khatte tuahnak khan mu. Asinain bawlung an va tuahnak khuapi city nih hin tangka tampi an hmuh ve. Cucu hotel man hei ti bantuk, tlunkal transportation man hei ti bantuk le a phunphun gas man hei ti bantuk kha mu tangka kha tampi kha an dih ve, an hmuh ve. Khatlei ah a dihnak um ve, khatlei ah a hmuhnak kha a rak um ve. Mah cucu, vei ah thil umkal ning mu, kan na fiannak ding caah khan, kha kha a tawi fiannak ka van chim duhmi si. Le cucaah FIFA nih hin voikhat World Cup a tuah ah hin a dihmi dihlak hi 1 billion hrawng a si lai ti si, a tam bik ah mu. A tam bik ah hin, sorry, 2 billion hrawng a si lai ti si. Asinain a hmuhmi dihlak hi tuak uh law, billion 40 reng lo, 41 dengmang si e. Tampi kha voikhat, vei ah World Cup an tuah ah hin a hmuh. Cu tuk in tangka an hmuh ko ahcun kum khat voikhat kha World Cup tuah hna sehla zeidah lawh hnga? Kum khat voikhat tuah hna sehla, sinain kum khat voikhat tuah kha World Cup cu a si kho lo. I timhtuah hrimhrim kha kum khat chungah a zeiti hmanh in World Cup a dongtu ram nih khan i timhtuah awk ṭha lo. Atu hi khi 2030 i tuah dingmi, 34 tuah dingmi tiang khan mu, cu ram ah kha ram ah tuah ding timi kha, bia chah dih kha um viar cang. A ruang cu i timhtuah hi a fawi lo. World Cup kan dong ve lai ti hi, thil te tuai a rak si lo. Ram pakhat caah khan thil harsa ngaingai si. Kan hnulei i World Cup kha, 2022 World Cup kha Qatar ah an tuah si lo mai te. Qatar an tuah, an thi deng. Qatar kha ram rum tuk a si caah khan an don khawh a si. Ngai kan ti si ahcun an thi dengmang ti si, an i timhtuahnak le, World Cup an donnak ah khan mu. Cutluk World Cup voikhat tuah hi thil harsa a rak si i. Asa an tuahnak ram ah khan tangka cu tampi lut cu lut ve i. Asinain thil fawi cu si lo. Cucu a si i, cun World Cup ah hin tutan mah hlan World Cup cu ka hei dawi lamang ah khan cu a va sa khi, a va sau tuk caah khan mu tam ka hei dawi ti lo. Tukum 2026 World Cup hi final winner, World Cup a teitu nih zeizat thla hmuh lai, pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak tiang kha a zeizat thla hmuh lai timi te kha ka zong ka van langhter ta lai i. Tutan ah hin Spain le Argentina an a cuh lai i, a teitu nih khan US dollar million 50 an hmuh lai. Pahnihnak nih million 33, pathumnak nih million 29 le palinak nih million 27 mah kha kha an hmuh lai. Mah cucu anmah team nih khan a lak lai ti si lo. Ai calhmi hna nih khan a lak lai ti si lo i Argentina nih an ngah si ahcun Argentina i National Football Federation ah khan laksawng kha a va lut lai i anmah tu nih khan football a chuihmi hna le ai telmi hna a herh ning khan tangka kha an hman ṭhan ding kha a si. Le hihi an hmuh dingmi tangka cu si. A tlawm ti lo. Te FIFA in a voikhatnak ah khan a qualify mi kha million 12 a pek cang hna cu mu. Cu million 12 pin ah cun teitu nih khan, hi zat laksawng kha anmah le an hmuh ning cio khan, tang laksawng kha an hmuh zat, an hmuh ṭhan dingmi zat kha a si. Bawlung chuih thiammi ram, a thiammi ram hna cu, World Cup voikhat an chuih ah hin kha tangka million, million bak an hmuh ko cu. A si ahcun FIFA i president hi nih hin zeizat thla a hmuh timi kha kan van zoh lai. Atu lio i FIFA president cu, Gianni Infantino timi si, anih hi Switzerland a si. Cun FIFA i an headquarter pi hrimhrim hi Switzerland, Zurich khuapi Switzerland ah khan ummi si lo mu. Le atu lio i FIFA president zong hi, Gianni Infantino ti kha a si. Anih hi 2016 khan FIFA president a si cang. Le atu tiang kha FIFA president kha a ṭuan cuahmah le. Zeizat thla hmuh kan ti si ahcun van zoh u sih law, kum khat ah hin 4 million reng lo a hmuh. 4 million cu a tlawm ti lo. US president hmanh nih hin kum khat ah ting 4, ting 5 a hmu hnga maw? Amah khi a thlahlawh bak ahcun mu, a thlahlawh bak ahcun. Cucun ting 4 hmanh, ting 4 hrawnghrang hmanh hmu ko cu. Le FIFA president nih cun kum khat ah million 4 reng lo a hmuh ti si. Cu van tuak law, thla khat ah US dollar in ting 4 le 20,000, 2,000 a ciah. Thla khat ah ting 4 le 2,000, zarh khat ah dollar 92,800. Zarh khat FIFA president nih zarh khat i a hmuhmi khi zapi zaran nih kum khat ah kan hmu ko, kan hmu lo. Kum khat le cheu hrawng i an hmuhmi si, kan hmuhmi si. Cu tluk cun a hmuhmi kha a tam te. A si ahcun FIFA timi hi zeitin, a thei lomi tampi kan um kho men kha, thei lomi hna caah van langhter law ka duhmi cu FIFA hi a fawinak kan chim si ahcun, Spanish holh mi si, veilei Europe lei holh kai fiang ve lo. Zei kha cun Federation International de Football Association ti si le, Mirang holh cu International Federation of Association Football ti kha a si i, le hi FIFA ah hin national football team 211 an um. FIFA nih hin FIFA member si dingah hin mu criteria kha a um. Cu criteria a ummi ahcun a pakhatnak ah UN chungtel a si lai ti si. FIFA membership si dingah cun UN chungtel a si lai. Cun FIFA nih hin continent paruk a ṭhen i cu paruk chungah cun ai telmi a si lai ti kha si. A dangdang kha cu khi a te tawi te khan um pah lennak khan, FIFA membership si dingah hin, UN membership paohpaoh ah khan cun, pei ah khammi kha ngan tuk kha um lem lo. FIFA member a simi paohpaoh nih hin, kum khat ah hin US dollar 1000 te khi mu membership fee khi an pek ve ti si. Cucu mah pin kha pek ngah lo, 1000 bak kha si. FIFA ai telmi. Kawlram zong khi 1952 ah FIFA membership ah ai telmi si cu mu. Le, World Cup tu ahcun tu tiang a qualify lo. Zeitik ah hei qualify khawh ve te hna kan ram khi hei tu ah khan, ngaihchia ngai si. Bawlung ahcun a rak ṭhangcho, kan khi tampi cu an ṭhangcho. Le ca pakhat ka rak relmi ahcun mu, atu i, World Cup i a qualify i tukum zong ah, a thiam ngai tiah a ruahmi Japan kha, Japan hi, Asia ahcun bawlung chuih a thiam ngaimi, a thiam bikmi ram an si ti khawh si. China te hna, India te hna, Russia te hna, mu, milu an tam ko an si nain World Cup an qualify lo. Asin Japan hi ram fa, ram ngan a si lo, asinain, bawlung chuih an thiam ngaingai i World Cup ah an qualify lengmang. Le ca pakhat ka rak relmi ahcun Japan i bawlung tuanbia ah khin a hram a rak thawktu asiloah, atu dirhmun an phak khawhnak ding caah a rak biapi ngai a rak i telmi hi Kawlrammi U Chaw Din a si tiah ca ka rak rel bang. Mah lio ahcun Japan nakin Kawlram hi, vai ah bawlung chuih an rak thiam deuh. Cucaah cun Japan nih hin Kawlram hi U Chaw Din, ka palh lo cu U Chaw Din ti si ko rua dah. U Chaw Din kha Japan nih an rak lak i, mah kha kha Japan ah a va kal, ha, bawlung chuih kha coach a va ṭuan piak hna te, nipiah a va ṭuan piak hna i, a va chimh hna i ti si. Le atu cu kan ram tu kha hnu ah kan tang i, bawlung chuih lei zongah khan mu, uknak lei zongah, ṭhanchonak lei zongah, sipuai a phunphun a hnu kan tan dong si ti lo khan, bawlung chuih hrimhrim ah Kawlram nih an rak chimhmi ram kha, atu cu World Cup an qualify kho i, kannih tu khi cu World Cup kan qualify nak ding ah cu tam tuk kha ai duh rihmi dirhmun ah khan kan si. Cute cu theihtlei ah khan te ka van tanh ta sawhmi kha si seh law. FIFA timi cu a tang, a cung kan van chim cang bantuk khan International Federation of Association Football ti kha a si i, 1904 May thla ni 22 ah khin France ram, Paris ah khin an rak dirhmi si. Le FIFA dirhnak ah in, founding member kan ti lai cu, mah ahcun ram hi a ai telmi hna cu Belgium, Denmark, France, Netherlands, Spain le Sweden le Switzerland hna an si. Founding member a rak si nain, World Cup ah atu a qualify ti lomi Denmark. Denmark hi founding member rak si nain atu ahcun World Cup ah a qualify kho ti lo. An ṭumchuk ngaingai tinak kha a si. Le mah vialte kha ti FIFA World Cup kong he pehtlai in theihtlei tete, hnephnop tete kha tutan cu kan van hrawmh duhmi hna si. A ruang cu a caan lio a si i, thaizing kiptu ah final an chuih cang lai caah khan mu. Hi te bantuk tete hi a thei lomi hna caah khan theih ṭha tete si ko ka van ti caah khan kan van hrawmhmi hna ka si i, tutan ah England le France pathumnak an cuh lai i, hi chungah hin France nih hin an tei lai tiah ka zumh. Cun Spain le Argentina he an chuih lai i, tam deuh nih cun Spain he an zumh, sinain kei nih cun Argentina he ka zumh. final a van dih la le ho zumhmi dah a dik ti khi cu, a van fiang te ko lai te. Keimah ka zumh ning ahcun, Argentina hi a chuihtu player pawl kha mu zoh hna law, experience a ngei deuhmi kha an si. Spain lei hi, vei kan tam deuh cu, mino an si ve. Experience kha an tha a ṭha, an tha cu a ṭhan men lai nain experience kha, Argentina tluk in an ngei lo. An thiam veve, an thiam veve, minthang veve an si nain experience te ah khan Argentina nih hin, tam deuh an tei ko rua hna ti kha ka hmuh. Cucaah cun, bawlung zei paoh hi thiamnak lawng, thazaang lawng si lo cu mu, experience timi hi a rak biapi ngaingai e. Le cutu cu an van chuih lai le bawlung timi cu chim awk ṭha lo a si nain, keimah ka zumh ning ahcun Argentina nih, tutan World Cup hi a nolaipi ṭhan te ko hnga lo maw ti kha ka zumh deuh timi te kha mu, kan van hrawmh duhmi hna si. Mah vial kha tutan World Cup, FIFA World Cup 2026 e, theihtlei le hneptawp, tlangpi tein kan van hrawmh khawhmi kha siseh law, Pathian nih damnak kan pek si ahcun, thaizan lai in thawngpang chimnak kha pehzulh khawh kan van zuam cang lai i, kan YouTube channel te hna zong subscribe van tuah ṭhan uh law, thazaang van ka pe ṭhan uh law, si khawh chungin, teirial khawh, teiman thluk khawh kan van zuam lai. Nan dihlak cung ka lawm, chun ṭha, mang ṭha dih hna.